Aku pengen nikah. Aku pengen nikah. Aku pengen nikah. Ang ka nikah, nikah je lah. Ndak ado urang malarang ang ka nikah, dan nikah je lah. Cuman nan jadi masalahnyo beko, ang kalau nikah ka jadi nak daro apo jadi rapulai? Kalau ang jadi nak daro, wajah ang wajah jantan. Kalau jadi rapulai, baa ko susu ang gadang ah. Bingung Pak KUA beko mancaliak ang ah. Aduh. Batuk banget. Di sini lagi nyari istri, ya lagi nyari calon istri yang bisa nerima aku apa adanya. Banyak urang yang bisa manarimo Uda tu apo adonyo, banyak. Tapi ciek se sareknyo di urang padusinyo. Kampian lah susu gadang tu ciek lu. Kok lah kampi beko, ah, bisa lah ini. Bisa nikah lai. Bisa dah. Kin. Ayolah. Kampian tu ciek lu yo. Sekarang kita cuma temenan. Eh, baa tadi? Kalian kan jantan. Baa caronyo padang batamu padang tu bisa hamil? Eh, induak kalera kalian, ah. Eh, hamilin aku dong. Deh, mande. Bisa ko hamil. Di ma ka kaluanyo beko kalau hamil? Ih, sakik kapalo ni. Oh, Tuhan, Pak. Ka pai karajo lai, Pak? Hah? Lah ado orderan, Pak? Elok-elok se, Pak. Jan sampai tatangkok. Pulang salamaik, pai salamaik.